Phailei changden kichai lang ahitan. Nikhat hi kaloi khat in phone eihin bol in, mahajon khat in bimthing natong ding mi ahol e, igache diu ham ahin tin. Ken jong Christmas sunga kimanchahna ding beh gakilo thei chula katin ahile, kaloipa chun, iloi dang ho ache nom aum jongle ana hetsah o atin. Ken jong kakihou chai lhon phat chun loi dang ho chu kahetsah tan ahi. Ajingin kaloipa chu ina ahungin, ache thei ding ho chu list kabol lhonin ahile, mi 13 lang kalhing uvin, kei le kaloipan jong itam thei chan chu apha ahi jenge, natoh kimachal jo ding ahi kati lhonin, mahajonpa chu kahetsah lhon tan ahi. Nini jou ahin che ding kati tauvin, chuin kaloipa in chu alailung tah ahi jeh chun, ama ina chun ache ding se chu kingah kim ding katiuvin, kaloipa in chu kadel cheh tauvin ahi. Chomkhat jouvin Shaktiman jong ahung lhung tan. Keihon jong kavan ho chu Shaktiman chunga kahet uvin, chule mahajonpan ahin thah anchang medi ho jong abona kahap uvin, sakapna ding thal kartus ni jong kakipoh uvin ahi. Kapoimo ding ho kahap chai phat uvin, kei le kaloi ho se chu gama bim natong dingin kakipan doh tauvin ahi. Sot thim deu tah kalhai nung uhin, thinglhang khosung khat kalhung tauvin, hiche khosung a chun dukan neo khat ana umin, keihon jong dukan a chun neh thei, choh thei thei kakichoh uvin, chomkhat kakichol tauvin ahi. Chomkhat jouvin keiho jong kakipan doh kit tauvin ahile, gamlah kalut thuh deu deu ule, thing ho jong alen deu deu in, lampi ahah deu deu in, thinglen, songlen, chule ling le khao ho chu ivet le kichat chat jong aum in ahi. Pung 4 lah vel ahin, natohna ding mun chu kalhung tauvin ahile, kho jong ajing go tan, keihon jong kho aha jin kah in gehna ding buh kisah doh loi te katiuvin, buh sahna ding mun kilem deu kahol uvin, hichun buh sa toh, an hon toh, hitichun kachoh lhai jeng uvin ahi. Jan ahung sot phat in, keihon jong tujan imut theina ahi poule, adang chu jing le bol taute kakiti uvin, kabuh sah nau noi langa goma chu kaga kisutheng uvin, bu kane uvin, hitichun ka imu paipai tauvin ahi. Jingkho ahung vah phat in, kaloi dang ho chun, janlhah a kabuh sah ban u chu asa jom kit uvin, chule kei le kaloi khat in bu le me kahon lhon in ahi. Kabu honpi pa, kaloipa chun, janlhah chu na imut thei hinam eitin, ken jong henge ipi ti ham katin ahile, kaloipa chun, kamang anop hih in, ijong ka imu thei tahih e ahin tin, amang chu ahin sei paipai jin ahi. Kamang tobang, katah tobang ahin, gom langa kon khun sagol tamtah mi khat in ahin hoi in, buh ahin phah phat in, eiho se chu aban neichan ave in, ima seilou in ache pai kit tai. Chule amel chu lunglhai mel apu behseh poi atin ahi. Chuin ken jong kaloipa koma, gamlah thingnoi ahi jeh a, nakichat mana mang jat jat namu ahi bouve katin, bu chu kahon pai kit lhon tan ahi. Hiche ni chun natonga che louvin kaumna diu buh chu kakisuhtup uvin ahi. Jan bu neh jou ahin, pam pot dingin bucket chu kachoi in, phone torchlight kavah in, gom langa twi khai dingin kache tan. Twi kaga thal in ahile, gom tolang a chun mi ol ol a kihou gin tobang kaja jin, ken jong thipchetna kangai jin ahile, gom twi gin le ganhing ham gin ho toh ahile, imacha akija cheh thei pon, athusei athumal jong akija cheh thei pon. Ol ol a ama het ding khamtah a thusei banga khu aumin ahi. Chuin ken jong bucket chu kakhai jin goma kon chun kahung pot in ahile, kanung a chun katui khaina mun tui lah chu songa hung kisep tobanga khu kaja in, ken jong torch kaga khon ahile, ima ati kit pon. Chuin ken jong nomo kasah thim phat in buh lang chu kahin jon tan ahile, kanung a chun eijui um bang khun ahung lum helhul tobanga khu kahe in, torchlight chu kakho lelen ahile, ima kamu kit pon. Chuin ken jong buh lang chu gangthim in kache phei tan ahi. Buh kalhun phat in kaloi ho khat kakipui jin, pampotna kache lhon tan ahi. Buh mai a chun mei lenthim a hi kati uvin, hitichun keiho se chu kakihoulim uvin ka imu pai tauvin ahile, jan kim donvel ahin kho kahin hetan, buh chu hui hattah in amut bang khun ahung kiling hulhul jengin, buh kom lah a chu mi chegin tobang akija jin ahi. Ken jong kakoma lum kaloipa chu kaga kaithou gon ahile, ama jong chu ana khanga imu theilouva pon noiya thilgin ho chu ana ngaidan ahi. Keinin jong seiding bolding hejohsa um lhon louvin, hitichun thilgin thil umdan ho chu thipchetna kangaitho jeng lhon tan ahile, pung ni makhai lang donvel ahin ahung thipchet kit tan ahi. Jingkho ahung vah a chun, janlhah a thil umdan ho chu kagel in ahile, kalunggel among thei tapon ahi. Kaloi dang ho chun ahet lou u ham ima seipen aumpouvin, kei le kaloi khatpa bou chun kahe lhonin ahi. Keinin jong akium panpan ahijeh a khuti hinte kium um le hung phanante kati lhonin, kaloi dang ho chu imacha kaseipeh deh lhon pon. Jingkah bu neh chai ahin natong dingin kakondoh pai tauvin ahi. Nilhah ahung hi phatnin, kei le kaloi khat chu thal kakilah lhonin gamleng din kakondoh lhon tan. Keinin jong gompang langkhat gel a kakihom lhonin, ahung kile masasan, hiche song chunga hi thingboh khat idalhah lhon ding ahi kakiti lhonin, gompang khat gel chun kache lhon tan ahi. Kei jong kaloipa toh kakikhenna lhon mun a kon chun gamlha jep ma kache in, gompang khat a chun gamsa ho, vacha ho chagin ngai dingin katou tan ahi. Kho ahung thim tan, gomsung thinglen noi, ling le khao noi ahijeh chun athim dehset in ahi. Kei jong hitia chu thipchetna katouvin ahile, kanoi lang deu ho chu ipi ham khat in leisai atolhah bang khun song ho kilih lhagin ho tobang kaja jin, ken jong vacha ho ahilouleh gancha neo ho acha le nauva song ho alholhah u hinte katin, hitichun thipchetna katouna mun a chun katou jingin ahi. Chomkhat katou nung ahin kamasang lang dontah a neokhat kikah thima gamvoh sagol in lei ahin noh pheiphei tobanga khu agin kaja in, ken jong kathal chu kaosan kakoijin, akap didimsan kaum tan ahile, kamasang dontah ahin phah phatnin, ken jong kap pai jeng ding katin, torchlight chu on kaga bolin ahile, imacha jong aumpon, achagin ho jong athipchet kit tan ahi. Chuin ken jong lungdong tah in ahung nalang dinga kaginmo ho chu torchlight kakho lelen ahile, katouna noi langa chu ajouva kajah bang chun gamvoh in lei anoh bang khun anoh gin tobang kaja kit tan ahile, ken jong torchlight chu noi lang chu kakho suh kit in ahile, athipchet kit tan ahi. Ken jong thil umdan chu dihthei kasah lou phatnin, kathal kakipoh in, buh lang jon dingin gom chu kahin jui soh tan ahile, gom pang lah a chu ajou a gamvoh lei hin no a hung phei phei banga chu kanung langa gom pang lah a chu kaja kit in, leisai ho hung kigol lha gin ho chu achoh lha jengin ahile, ken jong ka beri kakilah doh in, kahal in kihet mosah tah in beri kachep in gom a chu kahung suh pehpeh in ahile, kanung a chun gomtui a mi hung banga khu, mi che gin tobanga chu tui ho jong chu ahung poh solsol jengin ahi. Torch light kakho ji teng athip jin, kamasang lang kakikho a kache ji le akipan kit jin ahi. Kaloipa toh kakikhenna mun lhon chu kaphah phat in, song chung chu kagah vet le, thingboh khat ana kikoi phat in, ken jong buh lang chu jangpetna kahin jon tan ahile, buh kalhun phat chun kaloipa jong buh ana lhung tan. Kei jong katouvin kaloipa koma chu ima namu lou ham katin ahile, kaloipa chun chomkhat katouvin kakile paipai ahitai ahin tin. Ken jong ipi ti ham katin ahile, song ahin kigol lha tobanga aum jin, torchlight ikho le la ima ati ji pon, athil umdan dih thei kasah lou phatna kana kimale ahitai ahin tin. Kaloipa chun nang ima nati lou ham ahin tin. Ken jong kathiltoh ho chu kaseipeh in, chijeh a chu kei jong kahung kile ahitai katin ahi. Kakihouna lhon chu kaloi dang hon jong ajah phat uvin, nom asa thei tapouvin, Mahajonpa phone utin thil umdan sei ute atiuvin, Mahajonpa chu phone abol uvin akihoupi tauvin ahi. Hiche jan a chun buh chu hui alomlom a hung lenga ahin se banga khu aum jin, chule buh lhang langa thingbah ho chu huiyin amut boh banga khu aboh gin ho chu akija jin ahi. Chule buh koma chu mi vah le tobang, mi phun cholchol tobanga khu agin tobang, athumal sei jong kija chen theilouva khu akija jin, abang le noi lang side na akija jin, abang le buh chung langa chu akija jin ahi. Keiho jong a imu thei pen umlouvin, hitichun kalupna mun cheh u chun athil gin ho, thil umdan ho chu kangaitho jing uvin ahi. Gamlah thinglen lah chu ahinan, hui hat dimong ahin, hijongle hiche hui hung ji, aloma hung kisep ji tobanga um ji, athil umdan chu hui bol ding ahi mongmong tapon. Hitia hattah a ahin se phat le kakin laplap jeng jiuvin ahi. Jingkho ahung vah phat in, keiho jong kakihou uvin, athil umdan hi adih theilou khat aum tai katiuvin, gari a chun kavan ho kakihet uvin, in langa kahung kinungle kit uvin, Mahajonpa toh kihouva athil umdan seikhom dingin in lang kahin jon tauvin ahi. Hichea kon chun kanunglut kit tapouvin ahi.